оҕо тутта-хапта сылдьара тупсар, бэйэтигэр эрэлэ улаатар, доруобуйата тупсар, атын оҕолору кытта алтыһарга үөрэнэр уонна биллэн турар айар дьоҕурун сайыннарар диэн үөрэхтээхтэр быһаараллар. Онтон үҥкүү көрөөччүлэргэ төһөлөөх элбэх үөрүүнү, кэрэҕэ умсугуйууну бэлэхтиирин күндү көрөөччүлэрбит бэйэҕит даҕаны билэҕит. Бриллианты Якутии ансаамбылга үҥкүү кэрэ абылаҥар биллиилээх республика Россия үтүөлээх артыыстара Зоя уонна Афанасий Соловьевтар угуйаллар. Бу соторутааҕыта күннээх Болгарияттан кинилэр аан дойдутааҕы фестиваль Гран-при хаһаайыннара буолан сахаларын сиригэр кэллилэр. Бриллианты Якутии ансамбл толоруутугар биһиги көрдүбүт бу Куукулалар диэн үҥкүүнү. Кинилэр Болгарияҕа аан дойдутааҕы фестивальга бу үҥкүүнү эмиэ көрдөрбүттэрэ. Онон биһиги бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт Бриллианты Якутии ансамбл уонна бу ансамбл салайааччылара Зоя Афанасий Соловьевтар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бастатан туран эҕэрдэлиибин бу аан дойдутааҕы фестиваль муҥутуур кыайыылаахтара буолбуккутунан. Дьэ, кэпсээн эрэ бу туох ханнык фестивальга маннык ситиһиилээхтик кыттан кэллигит? Славянский венец диэн Болгария буолар международный фестиваль-конкурс диэҥҥэ кыттан кэллибит. Лагерь с отдыхом. Оҕолорбут сынньанныннар, муораҕа куппаһалаатыннар диэммит онно эрдэттэн бэлэмнэнэммит онно кыттан кэллибит. Үөрэн-көтөн оҕолорбут дьоллонон кэллилэр. Онно быллаана конкурсаннар основном бэтэрээ дойдуттан кэллэр эбит. Украина, Белоруссия, Оны ити Россия, Москва, Питер, Москва, Волгоград куораттартан кэлбиттэр этэ. Оны биһиги үҥкүүлэрбитин сүрдээн интэриэһиргээн көрдүлэр. То онно эмиэ биһинибитин эмиэ хахалар эмиэ сылдьыбыттар үһү. Оны эппиттэрэ бу ансамбл алдьархай үчүгэй ансамбл эбит. Дьэ үчүгэйдик үҥкүүлүүр ансамбллар эбит диэн өхпүттэр этэ. Хас үҥкүүнү көрдөрдүгүт уопсайа? Онно биһи быллаана алтын күнү көрдөрбүппүт. Баһаам. Аха, икки сольный уонна быллаана түөт групповой. Лоскутки, куклы, дыхание севера. Сайын. Сайын. Аны эппиттэрэ, о, биһи бу хакайрин күһүнүн, кыһынын, сайынын сааһын бартын көрдүбүт диэн үөрбүттэр ырахан эти дьоннор. Жюрилар эмиэ. Ото бу үҥкүүрэ фестивалі дуу атын жанрдар эмиэ бааллар дуу? Онно барыта бар этэ, жанрдар даже маннык кэпсииллэр этэ, уонна ыллыыллар, эстраднай барыта бар, онно бартан холбууллар. Ол биир эрэ үҥкүүгэ гран-при, биир эрэ гран-при берэллэр. Бартан холбаан ырыһыттары кытта туохтаан хайааннар. Инне гынан туга оннук эбит. Оннук эбит. Ото эһиги бу алтын күнү көрдөрдүгүт, онно уопсай эһиэхэ ансамблгытыгар төһө оҕо сылдьарый, хас саастарыттан? Онтон биһиэхэ группаларга түөрт саастарыттан сылдьаллар. Ону группаларга хүбэлии оҕо, икки группаҕа сарсыардааҥҥы киэһээҥҥи группа диэн. Хүбэлии оҕонон бурдук хомуйаммыт ону көрдөрөбүт. Онно түөрт саастарыттан маннык бэйэбит эмиэ руководителлаахпыт, преподавателлаахпыт, детсадка үөрэтэр оҕолору. Уонна бу оскуолаттан хаалаан бэйэбит дьарыктыыбыт. Онно ол таһынан өссө гимнастикалаахпыт. Эмиэ гимнастика эмиэ гимнастика учуутал биэрэр. Именно поэтому биһи профессионально хайдаһатыыбыт. Бэйэбит була классиканы биэрэбит. Пальцевый урок. Пальцевый өссө балетный, балетныйтан кэлэннэр эмиэ балетныйга үөрэммит преподавателлаахпыт. Эмиэ бүтэрбит. Ол эмиэ кэлэн пальцевый урок биэрэр. Араас өттүттэн дьарыктыыр эбиккит Араас өттүттэн оҕолоргутун. дьарыктыыбыт. Отаамай улахаттаргыт төһөлөөхтөрүй? Сэттис класстар. Үһүс класстан миэхэ дьарыктаммыттара. Ансамбль тэриллиэҕиттэн улаатыда. Тэриллиэн инниттэн дьарыктаммыта оҕолордо. Бастакы состав. Основной бастакы состав. Первые ласточки диэн. Олор выполнена президентское соревнование билигин барары билимнен аһыдьаллар бу сентябрьга Анапаага түхтээхтэр. Үҥкүү эмиэ фестивале да? Хуох президентское соревнование диэн спортивнай, теориялаах уонна творческай. Итин бастаан бери саалын эппиппит бу бара өттүттэн үҥкүү туһалаах ти доруобуйатыгар эмиэ туһалаах диэн ити чоҕуна Үөрэхтэригэр эмиэ. эппэт буоллаҕа ди. Отличницалар элбэхтэр олох. Үөрэхтэригэр бары кыһаналлар. Онно үҥкүүгэ хайдыбыт оҕо туга эмиэ хайдар. Төбөтө инньэ гынан түргэнник өйдүү, түргэнник бартын туттар хаптар. Уон ити туох конкурстарга бардахына ийэтэ аҕата хуох бардахтарына өссө хайдан кэлэллэр. Организованный буолаллар, бэйэлэрин тэрийэллэр түргэннэн туох. Чэ. Бары өттүнэн үчүгэй. Слух өттүнэн музыканы истэ буолаллар, координациялара сайдар. Чэ, энергияларын полностью туһаналлар. Компьютерга олор курдук буотах, боҕо туохту бэйтин баҕатынан реализовывается дии. Ото дьэ бу оҕону кытта үлэ туох уустуктардааҕый? Тугу бэлиэтии көрдүгүт иһибээҕит? Онтон оҕону кытта үлэлиир, конечно, уустук. Аны игин араас оҕолор кэлэр буоллахта. Ким эрэ атаах ыал оҕото, ким эрэ туох оҕото, аны оҕо тугун көрөҕүн бастаан. Көрөн бараҥҥын кини кэннэ да сыһыанын көрөҕүн, онтон дьэ хайыннарар буллаан дьэ. Оҕон онтон дьэ оҕон дьэ бэйэҕин илиигэр ылаҥҥын дьэ уже бэйэн туоххар киллэрдэххинэ оҕо эйигин истэр буолар. Инньэ гынан үөрэппит оҕолорун бэйэн оҕолорун курдук буолаллар. Көрдөхтөрүнэ үөрүү-көтүү, блин, тимиэ Болгарияттан кэлэн баран аҕыйах хономан көссүүппүтүгэр бүгүн көссөмө олох бэйэбит оҕолорбут курдук кинилэр эмиэ биһини олох Ахтыһаҕыт бэйэҕитин. Кыаллар уже. Оннук курдук буолар эбит. Бодоруспуттар. Бэйбэлэрин кытта. Наһаа үчүгэйдик кэллилэр. Ыдьыбакка. Туох бааны кытта билистилэр, атын омук оҕолорун кытта. Лааҕыр мероприятие элбэх. Сырдаттан хэрээккэ иҥин диэн барта бар. Флешмобу, бассейни, муораҕа иҥин диэн барта бар. Киэһэ эмиэ дискотека, онтон талант иҥин диэн конкурстара бар. Инньэ гынан күн аайы оҕолор занятайдар. Ол иһин били тэһийэллэр. Оччоҕуна ити бу туһалаахтык атаардахтара дии уонна бу сынньалаҥнарын дии. 15 күҥҥэ бу кыра оҕолор өссө ылайыахтара диэн ааппыт. Үчүгэй баайдык 15 күҥҥэ ийэлэр оһох барбыт оҕолор тулуйан кэллилэр. Оннук. Ото дьэ бэйэҕит өссө тугу сэргии көрдүгүт? Бэбит туттан биһи хыдьыбы силбит элбэх буллаайды. Негынан биһи главное оҕолорбут шүйді кырыттыннар иген. Мона бар Болгарияны тон көрдөхпүт бэбит эмиэ. Негынан Онна хаңа хибәстер олохтоотох бутти. Жюрилар Тодостан иин баллар эте. Онна народники были. Мастер-класс бербиттер. Мастер-класс бербиттере үс күнү быһа народный, онна ол современный, онна контемпорари диэн стиль. Ага. Кем Медведева. Ольга Медведева. Ага. Кини булланы вообще индивидуальный мастер-класс бербите. Туох сложные поддержки индин оҕолор бутугар. Оны биһи оҕолор бутун туохтар круглый столга хайгаабыттара. Уже көстөр жахай туох оҕолор диэбиттэр, воспитанный оҕолор. Күн аайы дьарыктаннаҕыт туо диэннэр ыйыппыттар. Онно биһи буллан неделя кит өстө диэтэхпитинэ олох хөҕөллөр. Бачча кыра бириэмэ маннык хайдаллар эбит. Үчүгэй түмүктээхтен. Сөҕө көрдөхтөр. О тэһиги ол хайдах ылаҕытый оҕолору? Баҕалаахтары барытын ылаҕыт хайдах сүүмэрдиигит Кыра оҕолорго баҕалаахтары барытын ылабыт. Били садиковскай возрастка хайдар кэмнэригэр. Антон болланы уже бу школьный кэмнэригэр уже көрөбүт боҕу тугун слух и данные эбэ. Кастингныбыт онно. Сарсын биһи кастинг оҥорор ыйдым. Эх, ол ровно. Туха объявление бара турар. Оҕолор талааннах оҕолору күүтэбит, биһи оҕолорбут наһаа хайыннылар. Ону көрө-көрө наһаа үөрэбит ону. Түргэн майтык оҕо хайдар. Биһисе уолаттардаахпыт эмиэ. Хэм бир аҕаяхтар. Иннигинэн Үрбэччэ уолаттар наһаа сүдүн күлүллэр. Уолаттар өссө кэтэһэбит. Өссө уолаттар үҥкүүлэри дьэн элбэҕи туруорухпутун баара. Ота хас саастаах оҕолор эһиэхэ чоҕуна кэлиэхтэрин сөбүй? Түөт хаастарыттан оҕолор. Самостоятельный булуктарын өбүттэн уже келеллер. Түөттериттен уна үөһээ диэн. Үөһэ бара турар. Хааччаҕа. Хааччаҕа. Ким баҕалаа барытын. Ата барытын болу да улахаттар уже кастингын үҥкүүлү хыдьыбыт оҕолору туохтаабыт. Биһи уже төрүттэммит түөт хылтан таҕыста. Ол иһин буолла биир оҕолор определенный уровеннээхтэрит улахаттарбыт. Ол оннукка биир улахан оҕолорго уже подготовленный оҕолор. Улахан буоллахтарын арый тэҥнэһэхтэрин наада дии. Сөп. Ханна кэлэллэрин этэн кэбиһи хайын. Шавкунова 70 дробь 1 ден зданияга седьмой школа утары турар зданияга аммыта телеччаһыллын туруга хассыт 12 частан күүтэбит. Сөп. Билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн эмиэ кэпсэтиибитин салгыахпыт. Jumbo, Jumbo, Mambo. Alle tanzen hier am Strand, barfuß durch den weißen Sand. Jumbo, Jumbo, Mambo. Palmenparty, Sonnenschein, hier bleibt keiner lang allein. Hört ihr die Bongo? Oh, jo, jo, jo. Hört ihr die Bongo? Oh, jo, jo, jo. Hört ihr die Bongo? Oh, jo, jo, jo. Oh, jo, jo. Wie die Palmen wiegen, so wiegen wir im Wind. Wie die Palmen wiegen, so wiegen wir im Wind. Wie die Palmen wiegen, so wiegen wir im Wind. Wie die Palmen wiegen, so wiegen wir im Wind. Hey, hey, hey. Step, step, hin und her, super Spaß am Meer. Hey, hey, hey. Clap, clap, clap your hands. Бриллианты Якутии кыргыттарын толоруутугар биһиги бу флешмоб көрдүбүт. Бу Болгарияҕа сылдьан үөрэттилэр да? Лагерь кэмигэр үөрэтэллэр. Үөрэтэллэр инник. Аниматордар. Бетен келеннер ити кыратык көрдөрдүлэр. Эсе да элбэх флешмоб үөрэппиттэр. Ити биирдэрэ. Ити биирдэрэ. Сөп, оттон дьэ бу биһиэхэ Элэ уонна Күннэй кыттыстылар. Дьэ, кинилэри билигин истиэхэйин. Элэ, эн маннык фестивальга урут кыттыбытын? Кыттыбытым. Аха, ханна? Набережные Челны, Москва, Корея, уонна Болгария. Ээ, сөп, аха. Оттон дьэ бу фестивальга хайдах кытынныбыт диэн аатын? Үчүгэй, Гран-при ылыбыт. Эн ханнык үҥкүүгэн күлээтин? Сольный танец аата Чайка. Ой, молодец. Болгарияны хөбүлээтин? Сөбүлээтим. Хайдах дойду эбитий? Үчүгэй, сылаас. Аха. Хөтүлээтин муораҕа. Сөтүлээтим муораҕа. Бэйэҥ хаһыс кылааскыный элэ? Иккис класс бу бу сылга барам. Эй, маладьыас. Үҥкүүлүүргүн сөбүлүүгүн? Сөбүлүүбүн. Дьэ, бу ситиһиилээхтик кыттыбыккынан эйигин эмиэ эҕэрдэлиибин. Элэһэ. Дьаны Күннэйгэ чугаһыахха. Күннэй, эн хаһыс кылааскыный бэйэҥ? Мин төрдүс класска бардым быйыл. Аха. То бриллианты Якутии сылдьыбытын ыраатта да? Аха, ыраатта. Мамам бастакы класска киириэхпинэ бриллианты Якутия аҕалбыта. Эп, онтон дьэ бу фестивальга ситиһиилээхтик кытынныгыт. Эн ханнык үҥкүүгэн күлээтин? Мин куклы, сайын, лоскутки уонна северный дыхание севера диэн үҥкүүгэ үҥкүүлэргэ үҥкүүлээбитим. Элбэх үҥкүүгэ олох кыттыбыккын дии? Онтон дьэ бу Болгарияҕа тугу хаамай сонурҕау сэргии көрдүн? Мин Болгарияҕа муоратын наһаа күөх дойду эбит. Онно өссө саҥа оҕолору кытта билиспиппин. Билээтим. Хантан сылдьаллар эбит ол оҕолору? Ол оҕолор Белоруссияттан, Украинаттан, Москваттан уонна Волгоградтан сылдьар эбиттэр. Кинилэр мин күһүттэр да? Аха. Ээ, сөпчө. Күннэй эйигин эмиэ эҕэрдэлиибин бу фестивальга ситиһиилээхтик кыттыбыккынан, наһаа элбэх үҥкүүгэн күүлэр эбиккин дии. Оттон чэ бу маннык сырыы оҕолорго эһи санаатыгар тугу биэрэрий? Бу маннык самостоятельный буолаллар. Түргэн маннык барытын бэйэлэрэ уже дьонноруттан ыйыппакка бэйэлэрин уже оҥостор, таннар, хименер буолаллар, баттахтарын иҥин өрүнэр буолаллар. Ол маамаларын манаама олорбаттар. Уонна олох бу хаалбыт оҕолортон биир да үрдүүллэр уже дьарыктыырга уже көстөр. Оҕолорун уже быдан атын көрөрдөрө хамнанар туохтара барыта атын буолар. Уже атын сири көрөннөр, уже хайдаллар. Уопсай да хайдыларыгар Олох хайдан. Туха бөҕөтө буолла дии. Дьэ бүгүн биһиэхэ кэлэн кыттыбыккытыгар, кэпсээбиккитигэр, ипсээбиккитигэр, дьэ үҥкүүлээн көрдөрбүккүтүгэр улаханнык махтанабын. Аныгыскы эфиргэ көрсүөхэ диэри, өссө даҕаны биһиэхэ кэлиэххит дии саныыбын. Кэлиэхпит. Уонна өссө төгүл эҕэрдэлиибин, дьэ бу биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна ситиһиилээхтик кыттан Болгарияттан Гран-при хаһайыннара буолан кэлбиккитинэн. Улахан махтал. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Тургун Попов Урааҥхай общественнай хамсааһын лидера, спортсмен уонна суруйааччы. Бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта Тургун Попов. Көрсүөхайын. Үтүө күнүнэн Тургун. Здраволорум. Дьэ, бу соторутааҕыта Хранитель диэн үһүс кинигэн таҕыста. Онтон бу иннинэ Бои без правил уонна Урааҥхай диэн икки кинигэн тахсан дьэ дьон киэҥ биһирэбилин ылбыта. Дьэ кыратык сэгэтэн кэпсии түстэххэ бу үһүс кинигэн туһунан. Тон бу кинигэбин Урааҥхай диэн кинигэбин трилогия курдук бу ыйанара түөрт таххыбыта. Сүүрбэ сылы быһа бүөбэйдээн оҕом курдук буолла. Бастакы кинигэм без правил диэн этэ. Аныгы олох бэйэм олохпуттан быһа тардан тоҕуон сыллар дьалхааннаах кэмнэрин кырдьык история кырдьыгын онтон иккис кинигэбэр буоллаҕына уже Урааҥхай диэн аныгы олох уонна уон сэттис үйэ тыһыынча алта үс төрдүн икки сыллааҕы манна өрө туруу перепись воевода Головин кэлэн перепись оҥороругар онно хахалар өрө турбуттарын суруйан дьүөрэлээн ситимнээн суруйбутум. Онтон буолла үһүс кинигэбин буолла дьоннор буолла күүтэннэр өр бастакы кинигэм таххыбытын кэнниттэн киһи бөҕөтө халгыта таккыа дуу диэн ыйыталлар этэ. Интэриэһиргииллэр этэ олуһун иккис кинигэбин уруйдаам. Дьол хуруйарым аҕан иккис кинигэбэр уже историяны, архивы хаһан үөрэтэн бэйэм малай ньучалыы такна малай төрөөбүт дойдум сииттэ туһунан Кэбээйи сииттэтин туһунан суруйбутум. Онтон буолла үһүс кинигэбин уже өйдөөн төйдөөн барытын буоллаҕына муһэтти сүйэ. Бастакы кинигэм холобура аныгы олох, иккис кинигэм аныгы уонна былыргы олох, үһүс кинигэм буоллаҕына түмүгэ бата барыта былыргы олох муһэтти сүйэ. 1682 сыллааҕы Покровскайга били буолбут өрө туруу эмиэ туох воевода тугун хабааннаах тугун дьаһааҕы утары хахалар өрө турбуттарын дьэнник уонна ким Эргис диэн ойуун хаҥаластар кинээстэрэ өрө турууларын онно нууччалары кытта бииргэ старовердар уонна нуучча хаһаактара воевода былааһын утары хахалары кытта бииргэ өрө турбуттара диэн архыыпка баар гынан баран ону кистииллэр этэ. То вообще историяны буоллаҕына били урук-уруккаттан хаҥа кэлбит салайааччы бэйэтин тугар хөп түбэһиннэрэн суруйар диэн бар дии. Ону билигин бу билиҥҥи кэмҥэ аныгы кэмҥэ уже. Именно бу биһи хака хараха хиригер дойдубутугар боллагана история урукку чахчытын кырдьыкты хуруйа канада диэн холобура Илдар Хамыд Егор Афанасьевич кини мажуян билген историяны хуруйа дьаллар ди хака сирин историятын каттан то жерген урукку кыжыкты билин кистээбэ каттаккана урукку кемге элбэх багайы кара маган бээтине бөҕөтө бар этэ историябытыгар ону боллагана билиңи ыччат билиңи дьон боллагана билиэхтээх диэммин холобура мин бэйэм ону бигэ ханалаахпын. Онон тонул Илдар Хамыт Егор Афанасьевич билигин инник диэн туох биэрэн холобура ол историябыт чахчыта хуруллан эрэрэ диэн киһи холобура туох үчүгэй дии саныыр. Ол бу мин кинигэ бар ол кинигэлербер история дьигинэн чахчылара хурулунуктара ди. Чахчылара аныгы олох тоҕуону сыллар жалхаанна хыллара мин бэйэм Ити бастакы кинигэ. Бастакы кинигер бои без правил диэн туһунан иккис кинигер боллаҕан ол тыгынчал төстүрдүн икки ыллааҕа Головин воевода келен манна били туох ыарахан баҕайтык туох тук жаайан киэн барбытыгар били өрө туруу ону бартын эми урут кистииллер да болла. Үһүс киниген болла уже уанти шуямет ол Махары Бажиокоп онна ким эргистаах женник ол саарга бара хадьар Махары Бажиокоп бастыгырын онтон боллаан ол ки ол бара хырыттаана болла манна ол өрө туруу болар эми бүтэһик өрө туруу ол кенниттенче хагалар били итагаллер итагалбитин хери хеппитин бабан ута история ондук бар дигинен ону колубура этебин диди эми катылым өр багай кемге бабулла маннык хайыр диюта барыта. Оннуттан билигин эдер ичат барта интернети киниге аакпат нар интернетинен ким колубура түйүн эмэхэтин устан баран таарбыт ону көрөллөр колубура даже кинигени кайгыта аакпат болбуттар ди. Ону мин эхе мактан эметен ВКга колубура бүгүн ыңыран мигин тем более бүгүнгеттен день печати выставкада халанар ди площадь Ленина. Ол туох бар хуруячылар сагайрин бу кинигени бу мандык бечайттан тахарар туох терилтелер бары онну выставкалар болар. Ону түгеннен туанан мының ремете күндү көрөчүлөр каленгит бүгүн хасын площадь Ленина кален кинигени атлайыкытын сөп. Онна ол туох ки тон кинигени аактагына өйө айдар билите каңыр була. Уру курукаттан биһи бэбит ол киниге ааган улааттак баччы билиңе этебин диди интернет үйрү бүтүн кемигер боллагана эдер ичат кинигени аакпат каябат курдук олуһун туох диэн мактаныам этэ эйэҕэ холобура. Онтон ти эдер дьон ити аахпат болла диэн ити бэйэн бэлиэтээтин ди. Онтон бу эдер ыччат бу кинигени ааҕарыгар хайдах ылыныа эн бэйэн тугу күтэҕин иһинтэ. Дигинен бастыгы кинем таккыбытыгар икки тыһынча тиражтаах таккыбыта. Ону хайдара били харбаглы ханыртым. Жона мия били ол ана уже ити касуонтан такал болла бастыгы кинем таккыбыта. Агыктар о энди ханыртым. Мин нючылы хуруйдаам ди. Нючылы хуруйбутум олун били хакылетте маннык такка элбек бәтин тылын билбәт, бәтин историятын билбәт маргинал ден маннык тоқ бар, өңө бар. Колорон кас народ ай. Ону ол нючылы колора интернеттин тугун билген телевизордун барта нючылы ди. Ол ого буллана нючылы түргенник ылынар агар олун колорон нючылы хуруйбутум. Оннотон билген тоқ Үтчет ол басты кинем такбытын кенттен ол сарбаглы хана абытын гынан баран сыл аңарын хер барта икки тыгынча жиран барта баран жоңго баран ктарганан калбыт. Онно сойбутум. Син бир колура жон ылан агар хинин тирерги дебит чемин. Онно колура статистика бар. Хакайрын үдүнөн 5 эле тыгынча кихи бәйтин катчытыгар кинигени ылан агар диэн ондук статистика даже бар эбит. Колура олун билген бу үс кинигемин үч тыгынча тираханан таардым. Иккис кинигемин төрт тыгынча тираханан таарбыдым. Онтон бу үс кинигем үч тыгынча бу бир киниге барата үч кинигем барата балдар. Бастыкы иккис үс кинигем. Онун төнелер ичет ологу интерьергир того ол бастыкы кинигем бэм ологум туһунан бэм олокпуттан баатардан эмиһин бир уусуран тылын эбилах тохтак болуа ди. Уусуран произведение болар. Эдер ичет бир колубура бу бээтин билингин олорор ологун тугун интерьергир болла. Эдер жон мин көлүнөм жоно мигиттен алара көлүнөлөр агу хону сыллар тогу хону сыллар икки тыгынча хыллары ол сыллар доктор манна кемнер хурулалар басты киниге бар. Олун били бээлерин билер жээлере бээлерин билер улусалара бээлере хыджар колура рестораннара клубтара ду клуб доктора ол интерьергердин бир агар. Ол аган баран иккин били халгытын агарылар. Уже иккис кинигебин агалар, ол уже былыргы били кирен берер болла. Сетимнир, ол оны бир били мүчөлөй такна воля неволя уже аган кирен баралар, интерьергилер. Онтон өз кинигем уже бартып полностью былыргылы болла ди. Түң былыргы история вот чакчыта. Тургун эти болайан бастыкы кинигелерин ха түргенник атыга табалы бараннар ки хантан ылын хөбүй диэн жон ыйытар сурактаага ди. Онон билигин бу тута этен кеби хайын. Ки хантан бу ылган сөбүй. Билигин бастыгы кинигем, иккис кинигем, үч кинигем бу барта бир кинигеннен тагыстылар, трилогия болан. Ону бу кинигелери билигин книжный маркеттан, Мир знания, Уонна общественный били тарҕатааччылар билигин бүгүн хасын площадь Ленина ти бэчээт тиэргэнигэр выставка баран ылыахтан сөп. Онно мин бу билигин обед кэнниттэн бэйэм онно бараары сылдьабын. Уонна автографпын били туруоран автограф сессия курдук. Онтон презентация билигин бу күһүн хайыам этэ. Күһүн сентябрька уже оҥоруом. Дьон уже элбэх дьон аахпытын билсибитин кэнниттэн. Эппитин туоллун, онно бу улахан үлэн түмүктэнэн бу кинигэ буолан тахсыбытынан эҕэрдэлиибин. Ситиһиилэри баҕарабын. Онно бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар, кинигэҕин бу бэлэх ууммуккар махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибит түмүктэнэр аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри.